Köpeklerin patileri ıslak mendil ile silinir mi? Köpeğinizle dışarı çıktınız, eve geldiniz. Peki şimdi patiler silinecek ama nasıl? Islak mendil olur mu ya? Diye düşünenler burada mı? Hemen söyleyelim. Her ıslak mendil köpeğiniz için uygun değil. İçeriğinde alkol, parfüm, paraben olan mendiller, köpeğinizin cildine zarar verebilir, patilerinde tahriş yapabilir. Yani evet, silebilirsiniz ama ya veteriner onaylı özel pet mendiliyle ya da sadece nemli pamuk bezle unutma, patiler hassastır. Temizlik yaparken zarardan korumayı da unutma.